saan teile kohe ka siit finiši vaheaeg. Kui Sander Linnus võitjana finišis ajaga 2:04.58. Tammsalu Neeruti maratoni võitja Sander Linnus ei jätnud täna konkurentide lootust. Tegelikult neil oli seda lootust päris palju, et võrreldes eelmise nädalavahetusega ma olin ikka enesetunde poolest ja olin ikka päris palju kehvem, et seekord nagu ei klappinud asjad, et ja proovisin ka vahepeal väikest vahet sisse saada, et seda punti natuke lõhkuda, aga ei tulnud midagi välja, et punt oli suur koos ja nii me suht siia lõpuni välja lasime, et 2,5 kilomeetrit enne lõppu siis ühel tõusu peal proovisin ja sain väikese vahe sisse ja siis oli selline ikka raske pingutus oli lõpus, et kui eelmine nädal tundsid pingutasid, oli selline mõnus, siis see oli selline rohkem selline eneseületus, et siit, jah, ei, ma vahepeal vaatasin, siit kuue hulka ei pääse, aga lõpuks vedas ikka välja, et lõpp ja kõik, jah. Et kui Sander Linnusel on kehv päev, siis konkurentid ikkagi jäävad selja taha? No, ma ei tea, täna läks nii, jah, et mul on tõesti hea tunne täna, et aga vedasin välja. Ilmselgelt suusk töötas ja ilmaolud ka klappisid, et kuidas see külm ilm sinul on, et ei heiduta sind? Tegelikult mul see suusk oleks võinud ikka tublisti parem olla, et ta oli kuidagi selline vähe kinnine, et ei olnud sellist mõnusat liuglemist selle suusa peal, et seal pundis ka nägid, et mõnel oli ikka tunduvalt parem see, et oleks saanud kindlasti paremini. Ja see külm ega ta nii küll ka ei olnud, et selline, see oli veel täitsa talutav, et oleks ta seal juba -20, siis oleks küll ikka pidanud teistmoodi mõtlema hakkama. Et ja edasi plaanid, Alutaguse öömaraton, Alutaguse maraton, et võtad sa mõlemast osa? No, ma kahtlustan, et ma öömaratonile pigem ei jõua, aga põhisõidul kindlasti tahan startis olla. Aga Alutagusel ootab meid klassika stiil, et kas sa tunned klassika stiilis sama koduselt kui vabastiilis? Kindlasti mitte, et kui aus olla, siis tänavu ma polegi veel klassikasuuski alla pand, et ma ei tea, kuidagi vabatehnika meelib palju rohkem, et võtad suusad ja lähed sõidad ja mõnus on, et liigutad jalgu, kuidas tahad ja käsi ja ei ole selline jäljes nüükimist, et aga kui on selline hea suusk, siis tõenäoliselt lähen üldsegi uusu suusaga paaris tõukega. Et hea ettevalmistus Tartu maratoniks. Aga kollane särk on sul seljas, startid ka Alutagusel sellega. Liidri mõttega lähed sa ilmselt tervet hooaega võtma vastu, et mõtled sa juba üldvõidule ka? No, mis seal salata, eks ikka käib mõte sealt läbi, et kolmikus võiks kindlasti hooaja lõpetada, aga no, kui aus olla eesmärk on ikkagi võita. Nii on võiduga mõtetega tuleb, kui starti minna, eks ole? Jah, minu puhul küll, et kui ma kuue hulka jõua ka, siis hakkad nii kõike küsima, et mis juhtus, et ja miks ei võitnud. Et endal on lihtsam pärast, kui võidan.